Мажгит буго Аллагьасул рукъ. Мун жинца жу, гьанже гьабсагӀат жу гьекъолев чугин, хъалиян бухӀул чугин, хадуб аб кинан тараб мехалъ вачӀинарищ жив гьенин абураб жо буго, гьеб шайтӀаналъ бищун мурадаб жо, гьеб пикру буго шайтӀаналъ бищун бокьулеб жо. Гьекъон вукӀинари, гьекъолев вигьараго, цинги гъолъи табу бугелъул, нахъисеб къоялъ махӀ гьокӀалдаса арраго мажгиталъ вачӀа гъо чи. Расги букӀунари. Гъо Аллагьасул рукъ, Аллагь Гъафурур РахӀим буго, гъо чи, яни, лъидасанги жив нахъе гьанлъ вихьизе кколаро гъосда. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьединал чагӀазе вугев чи буго, гӀалайгьиссалам, аварагас абун буго: «ШафагӀати ли агьлил кабаири мин уммати», жиндир умматалъул чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе буго шафагӀатин абун, гӀалайгьиссалам, аварагас. Гьезие вугев чиха жив шафагӀаталъе. Гьанже гъов чияс цо жинда тӀамухъ хьицӀан, гьанин цо хъизамал жан цо ватӀин чечӀ вукӀунарин, жив квешав вугин, росулъги квешавин, цинги жив вуссараб мехалъ вачӀинарищхъен абун, гъоб буго шайтӀаналъул тасвиф, нахъ бахъизе тӀамулев вуго гъов чиха. Нахъ бахъизе тӀамулев вуго, гъудин хвезе къваран буго лъие гъов. Щай гъов гъолъул тушман вугелъул. Инсан гъолъие тушман вуго, Адамица, Адамие гӀодов къулин абун, нилъер инсуе Адамие бетӀер къулин абураб мехалъ гъов къуличӀого къосараб жолъила гъов шайтӀан, гъолъие нилъ тушбаби руго. Гъолъ цинги кӀвараб яхӀ бахъула нилъ квешлъиялде цӀазе, цӀараб мехалъ гъора хутӀизаризе. Нилъеца щиб гьабизе кколеб? Нилъеца гьабизе ккола, квешлъи ккечӀого букӀунарелъул чияс тавбуялде кӀанцӀун. Тавбуялъ гъолъул мугъ бекизабизе ккола. Тавбу гьабун, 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 мажгиталде вачӀун, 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 дарс цӀалун, мажгиталде вачӀун, дибирасулгун, цинги цӀаларав чиясулгун бухьен цӀикӀкӀун гьабун, устарасухъ ун вирдал гьарун. Гьагъудин къеркьезе ккола гъобго. Дица гъоб цере цӀалара, гӀемер цӀалара аят гьечӀищха цинги? «Фабима агъвайтани», агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Аллагьас Къуръаналда абун буго, Аллагьас нилъеда бицунеб буго шайтӀаналъ жинде абураб жо. Нилъеда Аллагьас абулеб буго, жинде шайтӀаналъ абуралъун буго жо. Жинде абунилан гьадинан абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: «Фабима агъвайтани лаакъгӀуданна лагьум сиратӀакал мустакъим». Дуца дун къосинабуралъухъ, абулеб буго шайтӀаналъ Аллагьасде, дос къосинаралъун рикӀкӀунеб буго, жибго къосиналъун лъалечӀого, гъобги гӀайиб досда рехулеб буго. Дун цинги хӀакъаб нухда чӀезе бугилаха, биччадилаха дица гӀадамил лъимер алжаналъе, дица къосинарулел кинаниги бажарани. Гьанже Аллагьасул гъолде данде жаваб буго, аят халатаб буго: «Инна гӀибади лайса лака гӀалайгьим султӀанун», жиндир лагъзадерида тӀад ханлъи дуе гьечӀебилаха, жиндир лагъзадерида. Ай Аллагьасдехун лагълъи гьабизе нилъеца течӀегӀан заманалъ, досие лагълъи гьаби, досдехун хӀели нилъеца течӀегӀан заманалъ, гъоб нилъехъа бергьунаро. Гъода кӀола нилъее гъодин хӀалихьатал жал гьаризеха, нилъ гъодинда къосинаризе, зуман суда бихьун, цинги лъикӀаб заман бихьун, лъикӀаб бихьун, нилъ хъущтӀизаризе гъода кӀола, амма кверщел гьабизе кӀоларо нилъеца Аллагьасе лагълъи течӀегӀан заманалъ. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал.